What are you doing? Ko e foʻi lue pē ia ko ē ki loto, isn't it? Ko e puha ʻoku ʻomai, ē? Ko e mo me mena nai. ʻIo. Oh, okay. Hangatonu pē, ʻalu pē ʻo leva. ʻAlu hangatonu, ʻo leva. Holomui atu, holomui atu, ʻalu hangatonu, ʻuna. ʻAlu, kai taha tafaʻaki. ʻO ia, kaka pē mo tolu ai. ʻAlu ki ko hē. ʻIo. I think you gotta go forward to balance it. I got the thing. Yeah, ki taha taha ki muʻa. Manatuʻi, there's no support underneath and people will lean. You know, people will come and lean on the box and we don't want it to topple. ʻOku sai ange. Solid. ʻOku hā hoʻo lau, Helen? Solid? Te ʻunu mai puha ki muʻa. ʻI te puha. ʻoku ke balance, eh? Mamafa mai ki muʻa. Mamafa ki muʻa. Ki taha, ki muʻa, ʻa e meʻa. Sai pē, sai pē. Eh? Sai pē. Not gonna slide or anything. That's all good. ʻIo, ʻe tafu. Sai pē, ko e tahi ko ē, ko e puke mai. ʻA ia ko e peke nei ʻilo ʻe ia, ʻi lalo ko ia, ʻe tangutu mei ai, ko e puke, ē. ʻE toʻo ia. ʻIo. ʻAi, ʻe tau ena. Sai boy. Naʻe ko hano pē tau ko eni ke. Jackie, is that you? No, no, pull him to Luisa, come. We just need to put it on. Te u pelu atu au. Good. It's nice. ʻIo, nala ki foʻi arch ko ē. Yeah, you go that way. Slant it that way. Oh, yeah. ʻIo, mālō. Even atu ena. But it's hanging evenly. ʻOu, ʻai pē ʻi faha tau kiʻi fāmili pē. ʻIo. Ia mo nau, mai heni ka tau kamata. Oh, wow. Your brother called. I should have picked up from the confessor. And I was wondering, who's this lady? Thank you for coming. Fakamolemole atu pē ki he fāmili, pē kuo meʻa mai. Tau fai muʻa e anga maheni ʻo e falelotu ni. Kuo hāʻele mai ʻa Mele Fīnau Lātū ʻi he falelotu ni. Ko e ʻapi ko Kumuliloto, fakakakato ai e teuaki ʻo e ʻaho ʻi he pō ni, fakaheka ʻapongipongi siʻene folau. Faingamālie ko eni ke tau fai pē ha fāmili, koeʻuhi kae toki kamata ʻa e ʻaho, mo hono ngaahi fatongia ʻi he hoko ʻa e valu. Ke tau lotu, ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko homau fākiʻanga. He ko koe homau hūfangaʻanga ʻi he ʻaho ʻo e ʻalotāmaki. Tau fakahū tonu he loto fale fāmili. ʻAi tauangaʻa ai ʻa e kelea maka, ʻaumā, puleʻi pea mo e kāinga. Koeʻuhi ko e ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi he taha e loto fale fāmili. Siʻi Mele Fīnau Lātū. ʻOku fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ʻoku mahino hoʻo tokoni ʻe fakanonga e loto mo e laumālie. He efiafi ni ʻoku mau lotu atu, kuo fakahāʻele mai ʻa e sino ʻo e pekia ni ki he fale hūfanga malu, ko e temipale ʻo e ʻAfiona. Kuo fakatapui ke fai ai e fakafeangai maʻa mo māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ko eni, ko e fakafetaʻi pē kiate koe. Neongo ʻoku hoko hoʻo ui, ʻoku pōpōʻuli ai e loto fale fāmili. Meʻa mai ai ʻa e fanga tehina mei ʻAositelēlia. Meʻa mai ai pea mo e fanga tehina mei ʻAmelika, kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane. Mau talitali lelei heni pea mo e hoa ʻo e faifekau, kae ʻumaʻā e toenga e fānau Molini. Pea ʻoku mau kau fakataha he mōmeniti ni, pea mo siʻi kau faifekau, he kuo aʻu taki mai ʻa e pekia ki he temipale ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu, tuku ke ne toka he nonga mo e fiemālie. Fatongia e pō ni, fai hono ʻaofia koeʻuhi ko ʻapongipongi na. Mau tekaki atu e ngāue kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻOatu ho Laumālie, fakapulupulu ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻe fakakakato he pō ni. Tuku ke langilangiʻia e ʻAfiona, pea ke tāpuaki mai ʻa e ngaahi loto mo e laumālie, koeʻuhi ko e fatongia e pō fakakoloa ko eni. Fai ʻaki e fakalangilangi mo e manatu melie siʻi Mele Fīnau Lātū. Kuo ui e ʻAfiona mei homau lotolotonga. ʻEiki, ko ʻemau lotu, mau fiemaʻu ai ki ho Laumālie ke ne tataki kimautolu he ngāue te mau fai. Ke ʻoua naʻa mau pole ʻi ha ivi mo ha ngāue kuo malava ʻe he tangata. Kae tuku ke hā e langilangi ʻo e ʻAfiona, he naʻe ʻinasi ai ʻa e siʻi faʻē ko eni kuo toka. Ka momoi atu toenga e ngaahi fatongia, mau tekaki atu ki he ʻAfiona. Kau mai ā mo kimautolu, kau mai fāmili, ngāue fakakakato, tuku ke langilangiʻia pē ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻo hapai kotoa pē huafa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mālō fāmili. Mālō. Mālohi pē ia ʻe Tupou. Mālohi pē ia. He ko e taumutu au ai ʻoku mamafa ko e 500 au le sio. Ia ko ia ko Sete ʻo taumutu makakakaka. Ko fē ia? Ē? Oh, okay. Kasi ko Deni. ʻE, pē kakai ke fie fakamanatu mai. ʻE, ʻai na ke hā. Hangatonu ʻo sio piko ki mata. Tau mai ia ko hipa. Ko e pulo, pulo. Ui. Ke. Sio kotoa, ia ngaahi meʻa tonu ke fakatonutonu. Pelu ki lalo. Ia. Anda. Pelu ʻi mai pelu. Yes. Sai. ʻO ia ata, ʻo ia kotoa. Mau ki he. Au mai ke ʻeke ke se ko ata ka hau hau iki. Mo mai mo ke ko ke mea ha te ko tau ko. Ia. Ē? I'll come and join you. Sai pē, it's only till 10. Just be careful 'cause of the Moʻoni ko e Lola. Ko tangituʻa. Lea hifo ka Tivea. Ko ia. ʻE Uani. Fiemaʻu ke ʻasi e ongo liono. ʻE haʻu fakakū ho mami ko Melefinau ke haʻu. Ke hū ke ʻi ai ʻa e tang ke talitali ke ko ho mami ka ko e ʻuhinga pē te na haʻu fakakū. Haʻu ia mo ho taʻovala ke ne nonoʻo mai ko ʻenau ke ʻosi. Mau pē na mei aʻu mai. Ke tā atu ke fai mo Naomi, ke haʻu ʻa Naomi. Ke haʻu ʻa Naomi. ʻE taʻovala nau, ka kuo tuai mai ʻa ʻene haʻu, pea mau ʻange au ʻe lono ʻa Uani. Pea mou nofo ai pē. ʻIa, mālōlō, haʻu tā ʻutu. Taimi pē ʻoku fiemaʻu mou ō ʻo tolu ʻo meʻa. He tela. Ui ʻa Nau. Nau, te kai kapa pulu. Ē? Ui ʻa Nau. Nau, kai kapa pulu. Ē? ʻO ia, sai ange ia he te moʻasi. Tisiola. Ē, twin. ʻO sai pē na tangutu te na fakapuliki e, na fakapuliki e naua. Mo ʻunu mai ki hē, ʻikai ʻikai te mo tangutu hē, kae hili e vaʻe faʻu. Kali sai ange ʻo mo haʻu ki hē. No, you guys look good like that. You look really good like that. Just under Nau's picture. Isa, just be careful 'cause of the flower behind. Uani, mo tangutu sea ko e ngali comfortable. Mahino ko e ongo liongi. ʻOua te ke ʻai ke ma kata ko. So did you guys want to tone it down? Just watch it. Watch it. I thought they would have done something. But mind you, I didn't mention anything to him. Use her authority wisely as the now eldest. Pule pea ke faʻiteliha. Talaange ʻe Pakilau. Ko e tō ia, ko e tō. ʻOua pē nima. ʻOua pē nima. No, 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 no. Just the kahoa has to go. Ko hono ʻalu mai tuʻu. ʻE toʻo e kahoa he. So is that okay? No, take pictures. And, oh, take pictures. Naʻa ku take mai ē. Oh. Siana pai. What? What? You would be in big trouble if you did not come. Love you. Love you. It's okay. Yeah. Luisa, Luisa. Ko Faʻē ʻoku motu. Can I be able to sit like this later on? Look at my ankle. How it is. Oh my God, I can't. now? You wanna go right now? You wanna go right now? No, I'm just saying. Yeah. Yeah, I think you can. Ke ʻasi ʻo mou mata pe ko e fusi fuʻu meʻa ke pūlou. Sei, ʻai ke pūlou. ʻAi ke mau sio atu ko hai pūlou. Ē? Sai a mele fina. Mau pūlou, ke mau pūlou. ʻE mahino ko wani mo mele fina. Isa. ʻOku ʻikai te ke loto tavala ʻi nofo ʻi ʻo mui. ʻE lahi ʻi mui. Sorry, I have to sit like this with my ankle. Suʻusai ko ia. Hey, Lisa, can you pull me my backpack right there? Ko e faitā mo e eyeliner. Oh, mo Mary. Ko koe pē tala. Gwenny, I have tissue right here. You got a lot? Yeah, I got a lot. Yeah, okay. Never mind, ko e fuʻu katoa meʻa au. Thank you. Tangi fakalongolongo pē naua, ē? Okay, hold on. I gotta look for the. Mai mo, is it mint or something? Yeah, you want mint? Mai ke ʻahu ʻe fahu. Okay, maʻu ia fahu. You guys want mint? Mm-hmm. Gwenny, ʻave ko e gum ia, mau gum. Mau gum, mau gum. Mau gum. ʻAve ke fakasio e other tissues. Who would you give me? Oh, hell, I can't see the other tissue. Mama, I don't have any other tissue. It's okay. We'll just use our t-shirt. Wait, but we don't have a tissue. Tissue. Now, you're feeling more. Mm-hmm. Did you guys feel lucky over? Feinga koe naʻa ke hū ki he tafaʻaki ko Wani, he ke block ko Wani. Oh, okay. Right next to Wani. Ko pē tuina, tuina. Ko mo feʻiloaki tuʻo taha pē, ka mo toe feʻiloaki pē he taimi fononga. Mo maʻu pē ha fakalāngilangi taku ko hena he vaʻe ʻo Melefina. Toki lue ha puʻaka mo pē. Ko nau. Oh, ko e meʻa naʻe tuai. No, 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 ʻalu ko Wani. ʻAi pē ke siʻi matamata. ʻAi pē ke. You first. You first. This one right at the bottom. You, Isa, and now. Haʻu koe now, you're right at the end, he ʻoku valevale hoʻo tamai. ʻOi. Here, I'll take my. Paʻanga. Paʻanga now. Watch the race. Sorry, I don't wanna hit the guy's camera. ʻE, pea ke tokanga atu ki he matalaʻiʻakau ʻe nau, ē? Ko ia. Taha ʻilo hono tuʻunga Uani, ē? No. Can I sit like this? Are you guys sitting like this? Wait. I wanna talk. One, Isa. ʻAi ke ʻasi mai. One, two, three. Wait, wait, ʻOleva toe ʻai. One, two, three. ʻIkai, ʻoku sai ʻo fai pā hasi. Maʻu ko e sai ka maʻu ai e front ke ʻasinga pē masi. Once I sit, that's it. Wait, Lola, are you able to speak? Like, share fond memories? Or can we not get a... I'll ask Vanessa. Give you guys. You all wanna speak? I wanna speak. I mean, I should, right? Okay. Ko e taimi ʻe ʻosi fai lotu ia, ko e taimi leva ʻa e fāmili ke fai mai. Oh, okay. We'll wait there. I'll tell you about that. Hey, you know, I thought I was gonna get it. I'm very grateful and grateful. 'Cause it's the, well, okay, it's the, that's so mean. I'm gonna be like, "But I'm not his father." I'm gonna picture with that later. kau ʻāpata. Matamata lelei ʻa e kau. Oh, I haven't checked the live. What's the Facebook name? Oh, okay. Are you private or can I, we'll just see it on the, oh, okay. Oh, okay, thank you. Oh, I got it. Okay. This one or no? This is for you. Thank you. I'm gonna send it to my brother. 12. Oh, I got it. We can all go, like, big people, alcohol. You just say yes, I'll organize everything. I want something that's good. You just go home. ʻUluaki pē kamata ki ai. ʻUluaki fakafāmili kamata ki ai. 386 e folofola himi, fakamolemole meʻa ke tau himi. Tau aʻusia e faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kiʻi taimi. Mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. ʻOku ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻaki pē, ko e mālōlō. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. Te u lau atu ʻa e lēsoni ke fai ʻaki ʻa e fāmili ʻo e hala fononga ʻo e pō, fakamaama e fakaʻosi, pea mo e fai e fita ko ē. Lēsoni ʻoku toʻo ia mei he Saame 91. Saame 91, te u lau atu pē mei ai ha ngaahi veesi, ke fai ʻaki ʻa e fakafāmili ʻo e pō ko eni. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. He ko koe ʻEiki hoku hūfanga, tā kuo ke fili ʻa ʻElioni ko ho nofoʻanga. ʻE ʻikai fepaki mo koe ha kovi, pea ʻe ʻikai ofi ha tā ki ho tēniti. ʻE te ne kouna ʻene kau ʻāngelo telia koe, ke tauhi koe ʻi ho hala fua pē. Te nau fatakinima koe, naʻa pākia ʻi he maka ho vaʻe. Ko e laione mo e ngata te ke mala ai, ko e laione fita mo e tanini te ke molomoloki. Ko e meʻa ʻi heʻene tuʻu kiate au ʻene ʻofa, ko ia ai te u fakahaofi ia. Te u ʻai ke ne māʻolunga, koeʻuhi kuo ne ʻilo hoku hingoa. Te ne ui kiate au, pea te u tali. Te u ʻiate ia ʻi he mamahi. Te u hamusi ia mo fakalāngilangiʻi. Te u ʻai ʻa e moʻui fuoloa ke ne topono ai. Pea te u tuku ke ne mātaaʻi ʻeku fakamoʻui. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ko ʻetau Tamai Fakahēvani. Tapu ki he Potu Tapu ni. Tapu ki he ongo tangataʻeiki faifekau mālōlō, vaʻa faifekau. Kau fakatulou atu pē muʻa mo Mele Fīnau Lātū, ka ko Mele Fīnau Folau Moeloa. Ko e motuʻa ni, naʻa ku toki lele mai pē he Falaite ko e faifekau eni ʻo Vaatū. Sione Fonokalafi Vailea. Fakamolemole pē naʻa ʻikai ke u ʻilo e meʻa fakaʻeiki. Toki lave pē ʻaneafi ʻi he malanga ʻo e Siasi Moʻunga ki Loto. Ka hoko mai ko e ʻEiki Putu Vaotū he. Ko ia ʻoku fakatapu atu ki he vai moʻui ʻo Haʻa Havea Lahi. Tulia ki Funga Tufuhū, Vai Sioʻata, Vai ʻUtuʻuku, Keleʻamaka, Puleiku, houʻeiki tauhi ʻo e fonua. ʻOku ou kole pē ki he kau tangataʻeiki faifekau, fakamolemole kapau ʻe fakavaotuʻu ʻa ʻeku failotu fai he pō ni, pea feʻunga pē ia ko e fefine vaotuʻu. ʻOku ou kaungāʻapi pē faifekau, pea mo e ʻapi ko eni ʻo Mele Fīnau Folau Moeloa Lātū. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he faingamālie ko eni. Lava mai ai ki he fonua ko eni. Faʻahi mai. Ko fē pē potu siasi ʻoku ou ofi ki ai, ko ia pē te u maʻu lotu ai. Pe ko ha Metotisi, pe ko ha ʻIngilani, pe ko ha Uēsiliana, pe ko ha hā. Te u maʻu lotu pē ki ai. Ko ia ʻoku ou fakatulou atu, Mele Fīnau, laveʻi pē. ʻOku lava e ʻapi ia ʻo e Funga Keleʻamaka. Pea ʻoku kele matavai ʻo e Vai ʻUtuʻuku mo e Vai Sioʻata. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui pē, ka mapu e Keleʻamaka, mahino kuo mole ʻene koloa. Ka neongo pē pule ʻa ʻAteuloa, fakafetaʻi pē. Ke u lau e faingamālie ko eni, ko hoku monū pea mo hoku koloa. Ke kau ʻaki e funga kelea maka. ʻI he fakaʻekaʻeka e folau ʻa ʻene fānautama. Ke u lave monū he faingamālie kuo ʻomi ʻe he faifekau. Ke u kamata ʻa e failotu ʻo e fāmili ʻo e pekia, pea ʻoku ou fakatulou atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē, taau ke aʻu ki ai ʻa e fakatapu ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fiefia pē ʻi he faingamālie ke u lave ai he monū ko eni. Ma fetekeaki mo e faifekau ʻaneafi ke u malangaʻi ko e finemotuʻa Vaotuʻu. Pea u kole atu faifekau, kapau naʻa ko e finemotuʻa naʻe haʻu mei Vaotuʻu ki Tonga ni ʻo mālōlō ai, ʻikai ke u toe kalokalo. Finemotuʻa naʻe haʻu ia mei ʻAmelika ʻi heni ʻa koe. Kapau te u fai ha malanga, te u malanga pē au ʻi Vaotuʻu, ʻikai ke u malanga au ʻi ʻAmelika pe ko Nuʻusila ni. Ka ʻoku ou fiefia lahi, ʻoku ou tui te u ʻi ai ha kau folau ʻoku lava mai. Pea mei he funga kelea maka ka ʻoku ou lau ko e monū pea mo e tāpuaki ke u kau he lau ʻo e taha ʻo ʻene koloa. Kuo ʻepa ʻi Aotearoa ʻi he ʻaho ni, pea ʻi hono fakahekeheka ʻi he ʻaho ʻapongipongi. Siʻi ngaahi fāmili, kau mai, kāinga kotoa pē pea mo e siasi. Mau hiki pē taʻu foʻou ko e holonga ai e foʻi pulu ʻe ua. Hengihei Tokonaki pē fakaʻosi e uike lotu, tō tau ai e setuata lahi ʻo e taʻu ko ē. Mataliki Fiu naʻe ʻiloa ko Vaimoʻui ʻo Haʻahavea Lahi. Lava pē hono meʻa fakaʻeiki he Sāpate ua, toe tō tau e taha ia ʻi he Sāpate tolu, he Sāpate ako, holofoni ʻa uka folau. Ko e ʻuhinga ia naʻe tuai ai e kiʻi folau tuʻa ko eni ke u haʻu ʻo fai e mālōlō. Ko e ongo foʻi pulu ia. Pea ke kole ʻa Tonga, tahataha e tama pea papala. Tahataha e fuofua taimi kuo aʻu hake ʻa Mataliki Fiu ke fuofua setuata lahi ʻa e siasi. Tō tau pē. ʻUluaki taulanga pē ia ʻo e taʻu. Kae kehe, māhina ʻe tolu ʻoku kau he lau, fakaʻekaʻeka siʻi folau. Mele Fīnau Folomoeloa Lātū. Folofola ko eni, ʻoku ʻikai puli ki ha taha. Mahuʻinga ʻa e fatu Saame ko eni ke tau fakapapauʻi ko hotau ʻOtua, ko hotau maluʻanga pē ia. Pea kuo ne ʻomi ai e fakahinohino fakalotolahi ko eni kiate kitautolu. He ko kitautolu ʻe ʻaonga ki ai e folofola ko eni. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko ʻetau fononga ia ʻoku fai he māmani ko eni. Fai ai ʻetau fili. Ko fē feituʻu te tau nofo ai. Tonga, ʻAmelika, Nuʻusila, ko fē. Ko e ʻaho ko eni, ʻaho ia ʻoku lea mai ai e Saame. Mohe he malumalu ʻo Satai. ʻOku ne mohe ʻi he ʻaofinima ʻo Satai, ko e toʻa, ko e helo, ko e ikuna. Ko e ʻuhinga ʻene mohe, kuo ne ikuna. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e efiafi ko eni. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e hala fononga. Ko e talanoa ia ʻo e fatu Saame. Ko hoku hūfanga, ko hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Taimi ia ʻoku tau fononga ai he moʻui ʻi he māmani ko ē. Fai pē ʻetau fononga, fai pē ʻetau fakaninanivi, fai pē ʻetau fakalaulaukau. Ka ʻi ai ʻa ʻoku ke mohe ʻi fē, fē feituʻu ke mohe ai. ʻI ai faʻahinga mohe taha, hūfanga he fakatapu. Fiu he pukepuke. Hangē ʻoku vela e feituʻu ʻoku tokoto ai. Fiu hono taʻataʻofi. Kinautolu naʻa nau nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni ko e mafi. Ko e ʻaho mohe ia he malumalu ʻo Sātai. Fiemālie, nonga. Pea ko e tau heni, neongo ko e mamahi, ko e māvae. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he ʻoku mahino ʻi he talanoa ʻa e Saame ko eni fakaʻosi, ko e ngaahi lelei ʻo e kakai ʻoku nau nofo ʻi he toitoiʻanga ʻElioni, nau nonga pē. Koeʻuhi he ʻoku nau falala pē naʻa nau nofo pē ʻia Sātai ʻi heʻenau kei moʻui ʻi māmani. Naʻe ʻikai ke nau nofo ha feituʻu kehe. Hoko mai ʻenau mohe, ʻaofinima ʻo Sātai ʻoku nau tokoto ki ai. ʻOku ou tui, Funga Keleʻamaka, Puleiku, Kama Vaisioata, Vaiutuku, Fale Haʻa Matāpule. ʻA e ʻofa lahi atu kiate koe, Mele Fīnau, Lomoeloa Lātū, kae ʻumaʻā e toenga fakatehina, kae ʻumaʻā e toenga ʻulumotuʻa mo e fāmili pea pehē ki he fahu. ʻOfa pē ke tokoni mai e ʻEiki, fakamāvae ʻoku tau fai, ʻoku ne mohe pē ki he malumalu ʻo Sātai. Tau feinga ke tonu ʻetau nofo, ʻa e ʻaho ʻoku tau mohe ai, ko e ʻaofinima ʻo Sātai ʻoku tau mohe ai. ʻĒmeni. Hono ua e folofola himi te tau hiva ai, ko e 591. Fakamolemole pē muʻa, ʻo meʻa ke tau hiva. 591 ke tau hiva. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. Sia kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. ʻIo. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē, sia kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi mo e fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻO vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tui ke tākaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē. Te u maʻu ʻa koe ʻi he kahaʻu ʻa Sīsū pē, Sīsū pē, ʻEiki kae anga fakatuʻa Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, kau ʻete vaivai ʻo pukepuke, toki ka meʻa fafale ia Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ʻikai malava ʻe he tangata ke fakafuofua e mamafa ʻa e houhau ʻa e ʻAfiona. Naʻa mo e puna ʻa e manupuna ʻi he ʻatā, ʻoku ʻikai te mau ʻilo hono hao. Naʻa mo e folau ʻa e vaka ʻi tahi, ʻe ʻalu kāpasa, ka ko e fihaʻi kaivai ē mo e hake vaka. Naʻa mo e tuʻu ʻa e ngaahi ʻōkani lilo ʻi he sino, ʻe ʻOtua, mau tui ko e meʻa kotoa, kotoa pē, ko e fai fakamahalohalo ʻa e tangata. Pea mahino ai kiate kimautolu homau siʻi. Pea mahino ai kiate kimautolu, ʻe ʻOtua, ko koe naʻa ke ngaohi kimautolu mei he faikelekele. Ko e ʻuhinga ia e lea ʻa ʻĀtama, ko e ʻeiki pē kimautolu ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. Houa ko eni ʻOtua, mau tukulolo atu ke mahino ko e pule ko ia ʻoku taʻeliliu. Pea ʻoku mau fakaʻapaʻapa ki he pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻuhinga ia ʻemau fakatahataha mai ki he kelekele lotu. Ke kei māʻolunga pē ʻa e pule ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻOtua ko e mate, ʻoku taimi e meʻa kotoa pē. ʻOku taimi. Sio taimi, laka taimi, meʻa kotoa pē taimi. Mate taimi. Mau sio ai ʻOtua ʻi he taumamaʻo ʻa e ʻAfiona. Mau fakaʻapaʻapa ʻa e ui tangata ʻa e ʻAfiona. ʻO fai he houa ko eni maʻa e fāmili ko ē. Mo e polopolo taʻu ʻa langi. ʻO fai he kāinga pule. Mau tui ko e koloa, ka ko ha koloa ʻa e meʻa mai ʻa e faifekau ki he kelekele lotu, ke mahino ʻoku mau tukulolo ʻe ʻOtua ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua ki homau loto kotoa pē. ʻI he meʻa ʻe ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi ai. He ʻoku mau ʻilo, meʻa kotoa pē ko e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ko e meʻa ʻoku mau ilifia he mate, ko ʻemau fai angahala. Pea kapau te mau fai māʻoniʻoni, mate, haʻu, haʻu koe, ʻa fai ka taimi. Ko e anga e kakai ʻoku nofo ki he toʻitoʻi ʻo e ʻoliʻoli. Ko e kakai ʻoku nonga. Ko e kakai ʻoku fiemālie. Ko ʻoliʻoli ko e pupunga fetuʻu ia. Pea talanoa e kau pato ʻo māmani. Ko hono sone, ka tō ha tangata ki ai ʻoku ne veteki. ʻOku mahino ʻoku māfana. Pea kapau te te lava hake ki Mataliki, ko e sone, ko e pupunga fetuʻu mo ia. Ko hono sone, ʻoku mamoto. Ko hono fatongia ko e hai kimautolu. Ko Sētane. Fakafetaʻi ʻEiki. Hangē ko e talanoa ʻa e faifekau ko ē, ko e nofo ʻi he malumalu ʻo Sātai, ko e nonga. Pea mau fakafetaʻi ʻOtua. He mau ʻilo ko Mele. Naʻe nofo pē ia ʻi he malumalu ʻo Sātai. Neongo mo. Moʻoni pē ʻa e folofola ko e ʻaho ke fanauʻi, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ē. Naʻe pē kamataʻanga ia ʻa Mele. Mei he manava ʻene faʻē. ʻAho ni, fakamoʻoni e folofola. Ko e ʻuhinga ʻemau fakataha. ʻEiki, mau lotu atu. Fakamolemole hoʻo ʻAfio. Kae fai muʻa ʻEiki ho tavi ko e fakafiemālie mo fakanonga siʻi kāinga pule. Kae ʻumaʻā e fāmili, kae ʻumaʻā Keleʻamaka, kae ʻumaʻā ʻOtua, siʻi kāinga ko ē, kae ʻumaʻā e fāmili kātoa. Mau kole atu hoʻo nonga, hoʻo fiemālie. Ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau falala ki he malumalu ʻo Sātai. ʻEiki, tokoni mai. Ko e ngaahi palopalema faingataʻa ko eni, ko koe pē ʻOtua. Te ke fakanonga e fāmili. Te ke fakanonga e fāmili. ʻA e fānau, ʻa e fonua, ʻa e siasi, ʻa e faifekau. Mau tuʻu he houa ko ē. Kae ʻumaʻā ʻOtua siʻi kāinga nofo. Nau tālolo eni. Ko e mahuʻinga ʻa e fefine ko ē. Mau lotu atu ʻOtua. Fakamolemole hoʻo ʻAfio. Ka ke fakanonga ange ʻa e siasi. Kae ʻumaʻā e ongo fāmili, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē. Mau ongoʻi hangē ko e uki ʻe he faifekau kimautolu mo e fekau ʻe houa ko ē, ke mau nofo ʻi he malumalu ʻo Sātai, he ko e nonga ia mo e fiemālie, pea mau iku atu ki he ʻAfio. Ko ia ʻEiki ʻoku mau lotu atu, tāpuekina mai fāmili kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē, kole kotoa e ngaahi meʻa ni he huafa ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻi he fakaʻosi ʻaki e ʻuluaki fāmili ʻo e efiafi ko eni. 545 e folofola ʻi he. ʻOku fakamolemole atu, ʻoku meʻa ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua loto siʻi. ʻIo, hoʻomoʻua he fuʻu mamahi. Tau ʻi he loto lahi, tuku ho ilifia. ʻI Sātai pea Sātai, te kili ua ia. upoʻou mo fakamaʻumaʻu. ʻO tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Mole ka mou hiva mai e fā. ʻOku ne fakateunga ʻa e lilo ʻo e vao. Meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. Huanoa kitaua siʻene fanga pele. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau ke tau he ngoueʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole e falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. ʻI Sātai pea Sātai, te u liliu ai. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu mo e Tolu ʻi Taha ʻo e ʻOtua. Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he kau faifekau. Tapu ki he fahu. Tapu ki he meʻa fakaʻeiki, Melefina. Tapu heni kia Puleiku. Fale ʻa Matāpule. Pea fakatapu ki he potungāue ko eni. Pea ʻi he kiʻi potu siasi, lava mai ke tau kaungā ngāue he pō ni. Siasi fakamolemole, ʻi nofo soa, mo faifekau. Loto māfana e motuʻa ni he pō ko eni. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he faifekau hono e potungāue. Pea ʻoku fakamālō ki he faifekau kuo lava mai mei Vaotuʻu. Fai ʻetau lotu he efiafi ko eni. ʻOku ou fakamolemole atu ki he potungāue, koeʻuhi ko e fiematamuʻa. ʻOmi e kavenga ke mou helaʻia ai. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku tau anga tatau pē he lotu. Tau feʻofaʻaki pē. Pea ʻoku ou fakamālō ai. Kole atu pē ki he kāinga siasi, tau hiva pē muʻa, fakamolemole ki he 10, ʻoku fai ai haʻatau fakaʻosi. He ko e ʻaho fakaheka ʻo Mele Fīnau ʻapongipongi, te tau ō mai pē ki heni ʻo fai ʻetau lotu, ʻetau malanga, taimi 10, e taimi 8 pongipongi. ʻApiʻapi e taimi ka tau fakatoʻotoʻo pē ki he tuku fefine ki hono nofoʻanga. Ke tā moʻua ʻi heʻene ngāue. ʻOku ou fakamālō atu foki ke mou lava mai. Tuku homou ngaahi moʻua ka mou lava mai ke tau fai e siʻi ʻaho ʻo Mele Fīnau. ʻOku hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. ʻOku na kaungāʻapi pē ʻi Vaotuʻu. Neongo ʻoku fuoloa ʻemau mavahe mei homau kiʻi fonua, mau kolo. ʻOku ke mahino pe ko fē koā feituʻu ʻoku na kaungāʻapi ai. Mālō ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, hangē pē ko e malanga naʻa tau fanongo ki ai. Pe ko fē pē ha feituʻu. Ka ko e pō ni ʻoku tau ʻi Aotearoa. Fai ai ʻetau fakahekeheka. Mo e ʻaho ʻo siʻi Mele Fīnau. Kole atu ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻe ʻoku ʻi ai haʻane kiʻi manatu melie. Fakaʻatā atu pē ha kiʻi taimi. Ka ʻikai ka tau hivahiva pē. Kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Kāinga, ʻoku ʻi ai ʻenau manatu ka fuoloa fepulingaki. Tuku atu pē ha kiʻi taimi pea ka ʻoku ʻikai, ʻoku ou kole pē ki he kiʻi siasi fakamolemole, mou hivahiva mai pē muʻa ke tau ʻāʻā pē he faʻē ko eni. Leveleva e malanga. ʻIo, mana fakahā atu pē ʻanenai ko e 10 ʻoku toki fai ai ʻetau lotu tuku. ʻIa, mou meʻa pē ki tuʻa ē, ʻoku ʻi ai e fakamāmālohi. ʻIkai ke lahi. Mahino pē naʻe tuku pē haʻo taunga ʻi ʻapi ka ke fakavavevave mai. Ko ia pē, mālō. Mālō. ʻOku ou kole ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono tataki ʻaki kitautolu. Ka ko e meʻa eni ko ē ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā ke tuʻu ʻo fakaʻatā mai foki e ʻulumotuʻa ke fai ha manatu melie. Ka ko e taʻu tō sio ka ʻi ai ha taha lava mai fai ha manatu melie. Fele manatu melie fefine ko eni. Pea ʻoku te tuʻu ke fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni, Mele Fīnau, Puleiku, Lātū. Koeʻuhi he ko e taʻu, ʻoku ou talaange ki he kau fefine, fele ʻeku manatu melie au ki he fefine ko eni. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu e finemotuʻa ko eni naʻe kea siʻete tuʻu. Ko hoku hingoa ko Halaevalu Ngata. Pea ko ʻeku lele mai pē mei he Keleʻamaka mo e Vaisioʻataʻisa, naʻa ngalo e Fuekafa. Pea ʻoku ou takai fala ki he tuongaʻane ʻo Mele Fīnau ko Teita ʻAlani Ngata. Keleʻamaka pē, pea haka e mātanga ʻo Haʻasini. Ko e hākali ko Māvae Tangi ko ā pea mo e fuʻu fā ko Fakakilangi. Pea ko e fakahoko atu e finemotuʻa ko eni. Pea ʻoku ou māfana ʻaupito, Mele Fīnau, ʻoku ou tuʻu foki ke lau. Naʻa ku toki lele mai mei Teʻekiu naʻe fai e kiʻi meʻa fakaʻeiki ko Fetoa Lutui. Ko e tuongaʻane ʻeku faʻē naʻa ku folau atu ki ai pea toki tau mai ʻaneafi. Naʻe tonu ke u nofo au ia ai pea hanga naʻa ku tō kosi hoku ʻulu kau fai mo puna mai ke u siʻi tō mai ke fai ʻo Mele Fīnau. Ko ʻeku tuʻu koeʻuhi ko ʻeku tangataʻeiki ko Lātū Mailangi Moala. Pea ko ʻene tangataʻeiki ʻa Lātū ko Teita Moala pe ko Feʻakihala. Faʻē ʻa Feʻakihala ko ʻAne Falesiu. Naʻe tokotaha fefine pē ʻa ʻAne Falesiu. Pea ko hono fanga tuongaʻane eni e kau Puleiku. Pea ko e tokotaha eni ʻoku ʻi ai ko eni ʻa Sione Folau Moeloa Puleiku ko au kia Mele Fīnau. Tau pehē pē ko e fefine au. ʻI māʻolunga au koeʻuhi ko e fefine au, ē. Pea tangata eni ʻoku ʻi ai ko eni ʻa Sione Folau, pea mo e ʻulumotuʻa. ʻOku ou kole pē ki ai ka ano ʻapa mai ke u kiʻi fahu ʻa e ʻulumotuʻa. Ē. Ka neongo ia, fakatamai pē tuku ʻoku ou fie fahu. Ka neongo ia ʻoku ou tuʻu ke u fakafetaʻi he ʻaho ko eni. Ke u fakahoko atu ʻeku tuʻu ko eni. Ko ʻeku manatu melie ko eni ki he fefine ko eni. Taimi ko ē te, pau te mou manatu ki he taimi ko ē naʻe kei fakalele ʻetau ngaahi ʻapitanga ko eni ʻe ʻAlifeleti Mone. Fai mai ki heni, taʻu ko ē fai Hauaiʻi, taʻu ko ē fai ʻAositelēlia, ʻAmelika. Fefine ko eni naʻe ʻikai ke tō ʻi ha ʻapitanga ʻa eni ʻa ʻAlifeleti Mone. Pea ko ʻeku manatu melie ki ai, taʻu kotoa pē ʻoku fai mai ki heni. Siʻi folau mai ʻa Mele mei Sōleki ʻo fakafofonga mai ʻa Sōleki. Pea ko e taʻu fakamuimui ko ē naʻe fai mai ki heni. Naʻe maʻu he tokotaha ko eni ʻa e lau veesi Lauloto Maʻuloto. Pea naʻe laka hake Mele Fīnau ki muʻa hono ui mai hono pale. Ko ʻeku manatu melie ke maʻu ʻe Mele Fīnau ʻa e lau veesi Lauloto ko eni ʻa e ʻapitanga mei ʻAmelika. Pea ko ia ʻeku tuʻu ke u manatu melie, ko e fefine ko eni ko ʻene moʻui naʻe nofo pē ia ki he ʻEiki ʻo lau folofola. Pea ko ʻeku manatu melie ko ē ki ai, hangē ko e fakatokanga mai kitautolu ke tau tokanga ki he lau e folofola. He ʻoku tau ʻosi ʻilo ko e folofola ko ia e moʻuiʻanga, pea ko ia e tūhulu, pea mo e maama ki heʻetau laka. Ko ʻeku manatu melie hono hoko. Taimi ko ē naʻe nofo Sōleki ʻeku tangataʻeiki ʻa Lātū Mailangi mali mo Tohi. Pea naʻe fuʻu ʻofa ʻaupito ʻeku tangataʻeiki ʻia Mele, naʻe fuʻu close ʻaupito ʻi Sōleki. ʻOhovale pē ʻeku haʻu ʻa Mele talamai tangataʻeiki ʻo lea ange kia Lātū. Ko hono tuongaʻane. Ko ʻeku haʻu pē ʻo fakahā atu kia koe te u mali. Pehē atu ʻa Lātū, ʻE, ko hai ia te ke mali mo ia? Talaange ʻe Mele Fīnau e tokotaha ko ē mali mo ia. Puna tangataʻeiki kuo talaange te u lele au ʻi hala puleʻanga ke u mola ha meʻalele ʻiate au. Talaange ʻe Tohi e mali e tangataʻeiki, Lātū, foki mai ka tuku e fakapoʻuli ko ena. Ko e haʻu ʻa Mele Fīnau ʻo lea mai siʻi mali kia koe ko hono tuongaʻane ka ke tuʻu ke ke lele. Hā! Haʻu ʻa Lātū ʻo lea ange ʻa Mele. Lātū, ko ʻeku lea atu pē ke mali. Pea fai e mali ʻa Mele Fīnau, ka ko e manatu melie ki ai naʻe haʻu ʻa Mele ʻo lea, ʻalu ʻo tala ʻene mali ki he tuongaʻane ko eni, mo kinautolu pē naʻe ʻalu ʻo tala ki ai. Kae kehe, pea taʻu lahi e fononga atu e taʻu ʻe taha ki Sōleki mo hoku husepāniti. Ko hoku husepāniti ko e tuongaʻane ʻaki ʻe Mele. Pea ko e fanga tuofāfine ko eni hoku husepāniti, all of them. Tupou, ko ʻAkanesi, ko Paula Fiu, ko Moala Kohi. Hai fua fanga tuofāfine. Ka mau te mau ka meʻa ʻoku nau hanga mau pē ʻo tuku au ki lalo. Tala ai pē, naʻe hā mo hā ngata naʻe peleʻi pea ko u tangi sio mai ko e pele pē ngata pē ʻi Hāsini. Sio mai. ʻOsi te mou sio lalo mai kiate au. ʻE te ʻiloʻi au. Naʻe mole laʻi talinga ʻa Lātūmailangi ʻi hono akoʻi au. Ka neongo ia ko e anga ʻe nau ʻofa. Nau ʻofa hoku husepāniti. ʻA e kau fanga tuofāfine ko eni. Ko e manatu melie ʻe taha. Ko e taʻu atu naʻe ʻi heni ʻa Mele Fīnau mo Titivea. Pea mau folau fakataha ki ʻAmelika ʻi malaʻe vakapuna. ʻIloange ʻoku pehē mai ʻa Ngata ia. Tā ko ena kuo folau haʻu ʻa Mele Fīnau mo Titivea ʻikai pē ke ke siʻi mai ki haʻana ʻumu haʻana meʻakai. Fefine kovi, ʻikai ke toe ha taha ʻo ʻalu holo fai meʻakai ki ai. ʻIkai ke ke tala mai ke ʻiloʻi. Pehē mai ʻa Mele Fīnau ia. Ngata, meʻa ʻoku ke foʻi talavou moʻoni. Kou pehē atu ko e tauhi ʻe au ʻo talavou. Tali hake ʻe Ngata ē. Mele Fīnau, ʻikai toe ha feituʻu ʻe ne puna ki ai kae liʻaki pē au. Kou talavou pē au he tauhi ʻe Sihova. Pea ko ʻeku fiefia ke u manatu melie ki he talanoa melie ko eni ki he fefine ko eni. Pea ʻi he taʻu fē naʻe lele mai, naʻe meʻa mai ʻa Mele ki heni. Maʻu e ʻumu kiʻi tangataʻeiki heʻene malanga, fekau e fānau ke siʻi lele ʻo ʻave maʻa Mele. Mele, fele ngaahi meʻa ke manatu melie koe ki ai. Maumau taimi ko e hā ha toe meʻa, ko e meʻa pē te u lea ʻaki he ko e fefine koe naʻa ke tokanga ki he lau e folofola. Pea ko hoʻo moʻui ia ko e moʻui he folofola. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki siʻo haʻu he vaʻa tuʻuteʻi. Pea ke siʻi nofo ai pē heni, mahalo ko ha meʻa pē ke nofo pē heni, ke pekia heni ʻo ngaahi tehina ʻi Nuʻusila ni mo kimautolu. Pea ʻoku ʻofa mai ʻa Ngata kiate koe. ʻOku siʻi puke naʻe toki ʻatā mei falemahaki mo ʻosi meaʻi kātoa pē. Ko e ʻalu ke māhina ua siʻene faingataʻaʻia fakasino. Ka kapau naʻe muʻomuʻa atu ā ia naʻe sai. Ka ko ia ʻoku ou fakamolemole atu Mele, ʻofa mai ʻa Ngata kiate koe kae ʻumaʻā siʻema fānau. Ka tauange pē ke kau e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi foki siʻi Teita Vea. ʻOku laka ange Teita Vea ʻene kei siʻi he kakai ko eni ʻoku kei siʻi ange ai. Ko siʻi fefolauʻaki kae ʻumaʻā talanoa mo koe Tupou. Siʻi ʻofa lahi foki he taʻahine fahu e pō ni, taʻahine ko Mōlini. ʻE Mōlini, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Manatu ki hoʻo faʻē. Meʻa kotoa pē ʻa e fonua, he fonua ko eni ko e anga hiki pē te ne hanga ʻave ki ai kimautolu. Ko e pō ko eni ʻoku ʻā mai e fofonga anga hiki. Kae ʻumaʻā foki ho tangataʻeiki naʻe toki mole atu. Pea neongo pē naʻe ʻikai ke u lava mai au ke fai ho tangataʻeiki Mōlini. Ko mau ʻatā mai pē kuo holi e tangataʻeiki. Fai mo mou ō sio ki he fānau anga hiki mo Sunia. Naʻa mau lele atu meʻapango tā ko ʻoku ke ʻela ko ē ʻi Makave pea mo Sione. Ka malava atu pē kia Nuʻunia mo Keleni pea mo Lausiʻi. Kae kehe, ʻoku ou fakafetaʻi lahi he pō ko eni. Kāinga, ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito ʻa kimoutolu Mele. Kuo ke tau ʻe koe tau lelei pea kuo ke ikuna. Ē, pea kuo ke ikuna koe fakapuepue. Pea ko e hangē ko e lau. ʻAlu ā koe ʻo maʻu e ʻapi kuo tau fiu. Ka mau fiu mautolu e feinga atu ki ai pe te mau aʻu atu ki ai pe ʻikai. Ko ia ko ʻeku kiʻi manatu melie pē ia ki he fefine ko eni. Pea ko e fefine foki ko eni ko e foʻi pele eni ʻo Keleʻamaka mo e Vaisioʻata. Manatuʻi pē tupu hake. ʻAi ko e pele ia ko e pehē ʻoku maʻu ha meʻa, ʻikai. Ko e anga pē ia nofo ko homau kiʻi kolo, ko e pele eni. Ē. Pea ko e mou fakamolemole pē naʻa ku ngali launoa siʻeku fakananivi, ka ko ʻeku moʻoni pē. Ko e fefine ko eni naʻe tokaʻi e taʻahine ko eni. ʻAsinga ai pē mo hono ʻulungaanga, pea hoa pē mo taau mo hono fakananivi ʻe he fonua ʻo Puleiku. ʻA e taʻahine ko eni ko Mele Fīnau. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu kotoa, tuku pē ke ʻata kiʻi maau, ʻoku ou ko au ʻoku ou faiva lau maau. Pea ʻoku ou saiʻia maʻu pē ke lau ha maau fekauʻaki pē ia mo Vatu, ē? Sai, kau lau atu leva he taimi ni. Ke fanongo hake ʻa Mele Fīnau ki heʻeku lau maau. ʻOku ʻikai ke u poto he lau maau fakalotu, ko e kiʻi maau pē ki Vatu. Sai. Finesola, Finesola. Hei haʻu ke tau ʻeva. ʻO Halaliku, Halaliku ki he kele ʻa Maka. Pea toli ʻai kona ai hono siale tafa mo e hingano ʻo e vai sioʻata. Tepi ai ʻa fafine ʻeva mo e tangata ke ta lau fola haka he vai sioʻata. Pea ta fānifo ai ʻi he maka lisingia ʻo ta sei he siale ʻo e hala taiala. Ka ʻoku teʻeki aʻu homou fakaʻamu, ʻo afe ange homau liku ʻi Vaotuʻu ʻo mamata he funga tupu hū. Pea mou fanongo ai kia Puleiku ʻoku ne mapu, he ko ia e mamataʻanga folau. Meʻa hake ake talaka, kau taki siʻau mamata ki he maka lisingia. ʻIsa, ʻa e ʻapi ko Faleata. Naʻa ngalo e ʻapi ko Talinoa mo e Hala Mangafā. Toli ai hao sei ʻi he heilala pea mo e langakali ʻo e funga maha ʻo vai sioʻata. Leva e malanga kaungata. Naʻa faifai pea mou pehē ko Sani Tumua. Kae tuku ke u foki ā hē ki he folofola. ʻOku maʻu e mā ʻi he kakava. Pea toki fakangata mei he moʻunga, ʻe monūʻia pē ha taha ʻoku loto maʻa. Ko ia ai meʻa lelei ke tau loto maʻa ka tau moʻui fuoloa. Leva e malanga kau tatau atu. tapu atu kia Houʻeiki mo Haʻa Matāpule. ʻOatu ʻeku fakatapu heni ki he faifekau kuo ne meʻa mai mei he kolo ke lea maka. Fakatapu heni ki he faifekau ʻIngilani. ʻOatu ʻeku fakatapu heni ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku tau fakatahataha ai he pō ko ē. ʻOku ou fakatulou atu mo koe. Fakatapu atu ki he fahu. Pea pehē ki he kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, mei he ngaahi siasi kotoa pē kuo mou lava mai, tau kau fakataha he pō fakakoloa ko ē. Tau lau pē foki, ko e pō fakakoloa eni he ʻoku kei māʻoniʻoni pē ʻene pule ʻaʻana ia. Ko e pō ni, ʻoku langaʻi au ʻi he ʻofa mo e māfana ke u tuʻu ʻo fai ha kiʻi manatu melie ki he taʻahine ko Melefina. Ko e taʻahine ko eni ko Melefina, ko ʻene tamai, ʻoku lahi ia he tamai. Pea hoko ai e tamai, ko e kau tangata toko ono, fefine pē taha. Pea ko e foʻi fahu A1 ia ʻa Vātuʻu. Taʻahine ko ia ko Lile. ʻE Mele, ʻoku ʻikai ke lava ke u tangutu ʻeku manatu ki heʻetau kiʻi nofo hotau kolo. Ko e fefine angalelei ʻaupito, ʻaupito eni. Pea ʻai ai ʻene angalelei mo ʻene mata talavou. Pea ʻikai ko ia pē, malimali pē. Ko ʻemau fakataha homau kolo, ʻoku ʻikai ke lea ia. Ko ʻene meʻa pē, ko e malimali pē. Mele, ʻalu ā koe mo hoʻo angalelei. Hangē ko e lau ko e ʻave lelei kae tuku e kovi. Ko e tuʻu ko eni, ko ʻeku ʻiloʻi ʻa Keleni. Tala mālōlō ʻa Mele, ko loto ke fetuʻutaki ange kia mautolu. Tama Mele Maʻafu, taʻahine ia ʻa ʻAne. Taʻahine ia ʻa Lile. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u tala ange ai putu, ʻaneafi ko ta. Fakamolemole atu ko e te u ʻilo ʻe au. Ko ʻeku toki ʻilo e putu ʻaneafi. Haʻu e taʻahine ʻa Puleiku ko e haʻu ki heʻene ako. Pea haʻu ia fanongo he meʻa fakaʻeiki. ʻOku haʻu ai e tuofefine ʻo Keleni, ʻo Puleiku. Pea ʻalu hake e taʻahine ia ʻo nau mai. ʻO ne fakamatala ai ʻa e failotu. Pea u talaange ki heʻeku taʻahine, ʻoku ou fanongo ai ʻoku mālōlō siʻi Melefina. Ko loto ā ke tala holo ʻe Keleni ʻa tautolu. Ko e lea ʻa Keleni, tuku ai pē ia, pe haʻu ha taha pe ʻikai. Pea u pehē ange, ka ne ko ia naʻe mālōlō naʻe sai. Ka ʻoku ʻave lelei ka tuku e kovi, ē? Melefina. ʻOku ou fakatulou atu kiate koe. Māfana ia pē ʻetau feohi hotau kolo. Hoʻo malimali ʻikai te ke lea koe ha meʻa ʻe taha. Ko mautolu eni ia ʻe iiki ʻoku hangē mautolu ha kakai lalahi he pule. Mele, fakamolemole atu. ʻOku ke hanga ʻo akoʻi kimautolu. Ko hoʻo anga ʻoku ke tā sīpinga he pō ni ke mau sio pea mau manatu ki ai. Ko hoʻo malimali, ʻoku tonu ke mau malimali pē. ʻOua faʻa tōtōmuʻa he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mau kau ai. Ka mau tōtōmuʻa he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tala. Ko e meʻa ia ʻoku ou pehē ka ne mālōlō ʻa Keleni. Moʻui koe mo e foʻi angalelei ke ke ako. Tau feohi. Naʻa ku ʻalu atu he ʻapitanga naʻa ku nofo ʻi Hauaiʻi he ʻosi ʻa e ʻapitanga. Naʻa ku māfana. ʻAlu ange fefine ko eni tau mohe. Tau ō mohe pea tau ō kai meʻakai. Naʻa ku fakamālō ange pē ki ai, kuo ʻosi ʻilo ʻe au ia ʻa e tōʻonga moʻui ʻa Mele, ko e fefine anga fakatōkilalo, fefine ʻofa, fefine mata fakaʻofoʻofa. Pea ʻai ʻa ʻene mata fakaʻofoʻofa mo hono toe foʻi anga ʻoku toe angalelei ange ia. Mele, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Pea ʻoku ou tuʻu he pō ni ke hanga ʻo akoʻi kimautolu ʻi he tōʻonga moʻui angalelei naʻe fai ʻe hoku hoa naʻa ke ʻasi ange ai, naʻa ke ʻalu ange mo talanoa mo Keleni. Naʻa ku sio, pea fakaʻofaʻia ia koe. Fai ʻetau lotu. Naʻe fai pē ia e talanoa. Ka ko ʻeku sio pē ʻaku kia koe, ʻoku ou fiefia ʻi hoʻomo angalelei, mo hoʻo mata lelei, mo hoʻo malimali tali kakai. Mele, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻAlu ā koe mo hoʻo angalelei, ka mau nofo ange ʻi he ngaahi foʻi kovi. ʻO ako ia koe. Ko e lotu ē, ko e tuku homau loto. Ka mau muimui mo talangofua ki he ngaahi fakahinohino ʻoku fai he Tohi Tapu. Ko e meʻa ē te tau aʻu ai ki he kolo mo e ʻapi, tau feinga ki ai. ʻOfa lahi atu, Mele, tuʻa ʻofa. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē naʻe ʻosi hono aofaki he faʻahinga lotu ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai atu ai ha kiʻi manatu melie ʻo fekauʻaki mo e kaunanga ko eni ko Mele Fīnau. Mahalo pē naʻa fehuʻia pe ko hai au ke u tuʻu atu heni. Ka ko ʻeku lele mai mei he Siasi ʻo e Fakamolemole, mei he Kauvai Nōsoa. Ko ʻemau faifekau ko Sione Pangataʻa Talamai pea mo Tupou. Ko e manatu melie ki he tokotaha ko eni, ʻoku ʻikai ngalo ia he kiʻi siasi. ʻEmau feohi he konga kimui ʻo e taʻu kuo ʻosi, naʻe kamata pē ʻemau kātoanga misinale ʻoku ʻasi ai ʻa Mele Fīnau. Pea ʻohovale pē ʻoku fanafana mai ke ui ange muʻa haʻane kiʻi tauʻolunga. Pea ui ʻene kiʻi tauʻolunga. Naʻa ne foaki hono ʻosiʻosingamālie ʻi he pō ko ia. Fai mai ʻemau feohi ʻo aʻu mai ki he mau fakaʻosi taʻu mo e uike lotu. Pea ko homau kiʻi siasi foki ʻoku ʻikai ko ha kiʻi siasi ia ʻoku tōtō ki he kai. ʻOku mau taʻekai pē mautolu he uike lotu, ʻoku mau toki tuʻo taha pē ʻa e feilaulau ʻa e hoa ʻo e setuata kuo ne mālōlō ʻi he Falaite. Pea ko ʻemau toki ʻaho pē ia ʻoku mau kai ai. Kae tuku mai ʻemau malanga fakaʻosi taʻu, 12 ia, mau hifo mai ki lalo, ʻosi talitali ange ʻa e fefine ni ia pea mo ʻene kiʻi ngaahi meʻakai. Tala mai ko ʻene ʻomai e kiʻi konga meʻakai ko eni maʻa e siʻi kau malanga pōleʻo ʻo e pō ko ia. Pea mau mama ia ʻa e kiʻi konga meʻakai, pea tuʻu foki ʻa Tupou ia ʻo fakamoʻuaʻi ʻa Mele Fīnau. Pea u pehē au ia ʻoku lahi ʻa Tupou ʻia Melefinau. Tā ko ē ko e talauhuʻi pē naʻe fai ʻe Tupou. Pea u fanafana ki ai. Kiʻi taka talauhuʻi tama ʻetau meʻa, ē? Tala mai leva ʻe Melefinau. ʻE lahi pē ia he ʻoku ʻalu ia he ngāue lotu. Pea fakafetaʻi he ʻoku ako ai ʻemau moʻui. Aʻu mai ki he maʻa hake pē ko ē ʻaho Tūsite foki fai ʻa e uike lotu. Ko ʻemau kiʻi siasi ʻoku lotu tuʻo taha pē he ʻaho. Mau kiʻi toki ʻai pē he efiafi, koeʻuhi he ʻikai ke mau tokolahi. Mau ō mai mautolu ʻosi nofo ange ʻa Melefinau he holo, mo ʻene kiʻi fafanga. Pea ʻoku ʻohovale e kiʻi siasi he fai pehē heʻemau kiʻi foʻi uike lotu ko eni. Toe tuʻu ai pē ʻa Tupou ia ʻo toe fakamoʻuaʻi ai pē siʻi Melefinau. Toe aʻu ki he Tūsite ʻoku ou talaange, mau sai ke taaʻi ʻa Tupou mo talauhuʻi. Tala mai ʻe Melefinau, sai pē ka ʻikai te ne fakamoʻuaʻi pē au ke ʻoua ke ʻosi e uike lotu. Pea ko e fai ai pē he kiʻi tokotoko ange, pea mo ʻene kiʻi feilaulau he ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Kāinga, naʻe ongo mai pē ʻaho mālōlō ai ʻa Melefinau. Naʻa mau siʻi tangi, he mau mate ʻofa ki ai. Koeʻuhi he ko e kiʻi taimi fakaʻosi pē naʻa mau feohi ai mo ia ʻi he uike lotu. Pea mau fepulingaki ko ʻemau toki fesiofaki pē. Pea loto pē siasi ʻo e fakamolemole ke mau haʻu pē ʻo tō taʻutu heni. Fē feituʻu ʻoku ʻi ai e sino ʻo Melefinau ke mau tō taʻutu pē ai, fai haʻamau kiʻi fatongia ke ʻaonga ki he fefine ni. ʻOatu ʻa e pōpoaki ʻofa mei he siasi ʻo e fakamolemole, meia Tuʻutalau, kae ʻumaʻā matāpule, kae ʻumaʻā siʻi kau sētuata, kae ʻumaʻā e kau ngāue hono kotoa pē, ʻa e siasi ʻo e fakamolemole, ʻoku ʻoatu heni ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe. Fakatauange ke ke fononga ki ho ʻapi maʻu, muʻomuʻa atu, he te mau muimui atu pē. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Kāinga, hēvani, ke ne ʻomai ha totoʻa kiate au, ke u ngā, ke u lea fakaʻosi ai ki he fahu fakangalongataʻa ko eni ʻa mautolu, Mele Fīnau. Ko u tomuʻa tuku ha fakamālō ki he Tamai Hēvani. Ko e ʻuhinga, ko e faingamālie kuo lava ai ke u aʻu mai ki heni mei he Kolosiliva, ke u say goodbye ki heʻeku fahu. Neongo naʻe taʻu lahi ʻemau fefulingaki, ka naʻe kei ongo pē kia mautolu. Ko e ʻuhinga naʻe fakahinohinoʻi mautolu ʻe heʻemau tangataʻeiki ki he meʻa ʻoku tonu ke mau tuʻu ai. Taimi ko ē naʻe mālōlō ai, teitei ke mālōlō ai ʻemau tangataʻeiki, naʻe ʻeke atu ʻe Peni Tutuila ki ai, kapau ʻe ʻaho ʻaho, ko hai ʻe fahu? Naʻa ne pehē mai ʻe ia, tuku pē ki he taʻahine ko Mele Fīnau. Ko e hā pē hono loto, tau fai atu pē ia. Naʻe lava ange e tokotaha ko eni ki Reno. Pea mau ō atu ki falemahaki. Pea toe ʻeke pē ʻe hoku tuongaʻane lahi ki ai, ko hai ʻe fahu? Naʻa ne pehē mai, ko e toe ʻeke mai ko ena ko Mele Fīnau ena. Pea ko e hā pē loto Mele Fīnau, tau fai ʻaki ia. Naʻa mau ongoʻi, mau sio ki he fāmili ʻene faʻē, mau sio ki he fāmili ʻemau tamai. Ka naʻa mau tukulolo kotoa ki he meʻa naʻe loto ki ai. Naʻa ku haʻu au ki LA ki he meʻa fakaʻeiki ʻi ai, pea tā mai hoku tehina mo e tuongaʻane ʻo pehē mai, naʻa ke ʻalu atu mo ho pasipoti? Pea u pehē atu, ʻikai ke ʻalu. Ke ke ʻalu atu ai pē ki Nuʻusila ki heʻetau meʻa fakaʻeiki. Maʻuʻi ai leva koe he taʻu ni. Talu hoʻo holohola holo ʻetau kavenga, pea ko eni toki maʻu eni koe. Ko u pehē, ka fēfē ngāue? ʻAlu koe. Pea ka meʻa mai e ʻEiki ke ke haʻu ʻo tuli koe ngāue, ta tuli koe e ngāue. Koloa pē ke ke haʻu ʻo fai ʻetau fatongia. Mele Fīnau, kuo ongo hoku loto. ʻIkai ke lava ʻemau fatongia kiate koe hoʻo kei moʻui. Mahalo ko e taʻu eni ʻe 10 tupu ʻeku taʻe sio ki ho fofonga. ʻAmusia hoku tokoua mo hoku tuongaʻane naʻa nau maʻu mate kia koe taʻu kuo ʻosi. Ka naʻa toki teke mai naua au ke u haʻu ʻo ʻuma kia koe ʻoku ke mālōlō. Tala atu ʻemau ʻofa ki heʻemau ongo mātuʻa mo e toenga fāmili. Pea ʻoku ou ʻofa atu heni. Te u fai ki he loto hoku tuongaʻane mo hoku tokoua. Kapau te u foki poko ki ʻAmelika, ko e ngataʻanga ia. Mālō. Mālō, Vane. Mālō. Kole ke u hūfanga pē ʻi he fakatapu naʻe fai ʻi he lahi. Kae fai ha kiʻi manatu melie. Ki he taʻahine fahu ko Mele Fīnau. Fakamolemole pē. Kuo u tangi pē ʻi he pō ko eni ʻoku ou manatu ki he tangataʻeiki. Taimi kotoa ʻoku ou ʻaʻahi mai ki he fonua ko eni. Ko hoku ʻaniti eni naʻa ne talitali lelei au ʻi he fale ʻo haʻu mo pē tangataʻeiki ʻo nofo ai. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou haʻu ne tali malimali au. ʻOku hangē pē kei moʻui e tangataʻeiki ko eni. Ko e folau ange ʻa Mele Fīnau ki Tonga. Meʻa lelei kotoa pē. Ko e hā pē kiʻi meʻa ʻoku maʻu, feinga maʻu pē mo e tangataʻeiki. ke talitali ʻaki e taʻahine ko Mele Fīnau. Ko e pō ko eni, Mele Fīnau, kuo ke hala. Tala atu ʻemau ʻofa. Kuo ko he pō ni, ʻoku ou ʻilo ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe nofo he fale ko eni ʻi ai e tangataʻeiki ʻe ongo ʻene mole he pō ko eni. ʻOfa lahi atu kiate koe. Pehē ki he tangataʻeiki, naʻa talitali fiefia kiate koe. Neongo ʻemau loto mamahi, ʻikai ke mau hanu. ʻAve koe ʻe he ʻEiki ki he potu ʻoku sai ange ia. ʻOfa lahi atu kiate koe. Mālō. Can repeat. Yeah. ʻOku ou kole heni ke u fakamalumalu atu pē ʻi heʻetau fakatapu kuo ʻosi fai mei muʻa ni. ʻAtā mo e faingamālie ni ke fai ha kiʻi manatu melie. Fakatulou ki he ope ʻo e pō. Fakatulou atu heni ki he faʻē, ka ko hoku meitanga, Mele Fīnau Lahi. Fakatulou atu. Ko hoku hingoa ko Mele Fīnau Siʻi Fulumoeloa. Ko e ʻofefine au ʻo ʻUlukūvalu, Mele Vaea Fulumoeloa. ʻOku ʻi ai hoku tuʻumaʻane ko Sione Fulumoeloa. Mau fakamotuʻa ʻi Salt Lake City, Utah. Pea ko au pē naʻe lele mai ke fakaʻilongaʻi homau kiʻi fāmili mo tala homau ʻofa fakaʻosi ki he faʻē ko ē. ʻI heʻeku kei tupu hake, naʻe ʻave ʻeku ongomātuʻa au kia Mele Fīnau mo Sione Lātū, ʻena babysitter, ka nau ngāue. ʻAlu pē taimi, pea kole ange ʻe Mele Fīnau Lahi ki heʻeku ongomātuʻa pe ʻe lava ke ʻave au ke ngaohi ko haʻane kiʻi taʻahine. ʻOsi e uike ako, uike eni kotoa pē, kuo ʻave au ki he ʻapi ʻo Mele mo Sione Lātū. ʻOku ou manatuʻi naʻe ʻi ai e foʻi uike eni ʻoku talaange au ki heʻeku ongomātuʻa te u toitoi au, he kuo foʻi au he ʻalu ki he ʻapi ʻo Mele Fīnau mo Sione, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te mau fai ko e kai pē. Pea kuo foʻi au he maʻuloto e ngaahi ʻū veesi lauloto ʻe fiha mo e teuteu lēsoni ʻi Sānuali. Kuo feʻalu au vaʻinga mo e tamaiki he neighborhood. Ka talamai ʻe heʻeku ongomātuʻa ʻikai, ʻalu pē, kuo kole mai ke ke ʻalu ange. ʻOku ou tui pē ko e akonaki mo e ngaahi tupuʻanga lahi ko ē ʻi Tonga naʻa ne feinga pē ke ako mai kia au. ʻA e teuteu faka-Mē naʻe fai pē ʻi Sānuali, kae toki fai faka-Mē ʻi Mē. Mo e maʻuloto e ʻū veesi lauloto. ʻOku ou talaange kia Lahi, kuo foʻi au he maʻuloto e ʻū veesi lauloto, kae talamai pē ʻe Lahi, Siʻi, ʻoku fiemaʻu pē ke maʻuloto e ʻū veesi lauloto ke ke tupu hake ʻo ke poto he lea faka-Tonga. ʻOku ou tui ko e taimi ʻoku ou ako meia Lahi ʻa e mahuʻinga ʻa e mateaki ʻa e meʻa ʻa e lotu, pea pehē ʻa e nofo ki he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻoku mau nofo mo ia ko Lahi, kuo ke siʻi hola. ʻOku ʻofa mai ʻa e Tamai kiate koe. Pehē mai naʻe hala atu ke mau lava kātoa mai ke fai homau fatongia fakaʻosi kiate koe. ʻOfa mai ʻa Sione Fulumoeloa, kae ʻumaʻā Mele Vaea. ʻOfa mai mo Vunivola, ʻAmanaki Kakai mo ʻena fāmili. Pehē foki ki he Siasi Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e siasi naʻa ke ʻofa ai. Folau ā mo e ʻEiki, Mele Fīnau Lahi. Mau ʻofa lahi atu. I will miss you forever. ʻOfa. Mālō. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu. Paki mai mei melie, ki he fefine ko Taʻahine Faingofua. Ke mau tangataʻeiki. Ko e toko fiha ʻe ʻomai kole ke mai, kae ʻikai pē loto mo tangataʻeiki. Hola Tupou ia mali naʻe siʻisiʻi lalo. Kae nofo pē fefine ko Nuangalele. ʻIkai ke nofo ia heni Nuʻusila ni. Ko Hawaii, feinga ange pē ki he feituʻu ʻoku ʻi ai mautolu tangata. He koeʻuhi taha pē ʻene lea pēpē. ʻO aʻu ko ē ki he toki toua siʻisiʻi, tā ange tā mai. No, ʻoi valu naʻe hola mai, ʻoku ou loto ke na mai. Ka ʻoku ou pehē. Valu, mai le Monite, mai. ʻAi, ʻikai ke u ʻalu mo e ko ia pē naʻe haʻu ʻo ʻapaki. Pau pē, mali. ʻA fai mali, ko e ʻuhinga ko e tangi ʻa Mele, ko e ʻuhinga, ko e lea ʻa Mele naʻe hoko pē ko e lao ka mau toutou. Ka ko e mate tokotaha, ko e pea mo. Ko e hingoa Mele Fīnau foki. Ko e fakatau hingoa ia ki Vaini. Ko e fefine ʻo Mafu Tuʻaulahi. ʻA Mele Fīnau, ka Mele Fine Taho Takui. Ka kuo hiki ka Mele Fīnau ko ē, ko e ʻai te ki Mele Fāmili Siʻisiʻi Taha. Ko e hingoa pē ʻa e mau ʻaniti ke fakahingoa ki Vaini. Ko e ko ʻeku manatu melie ki he tokotaha ko eni, ko e taʻahine talangofua. ʻAlu ʻa Mele Fīnau ko ʻeku haʻu eni ke tafoki ke hola. Ika hele pē mo mālō. Mālō, faingamālie ko eni ke tau fai ai ʻetau fāmili fakaʻosi, tau fakafeʻao pea mo e meʻa fakaʻeiki ʻo e pō ni, Mele Fīnau. Kātaki ke tau hiva pē ʻi he 400 ʻo e poto ʻeni mo meʻa pē ʻi lalo. 400, ʻoku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli Lāsalosi mo nofo fiekaia. Ko Futu ʻenau tangi ē ʻi lalo ʻōlita. ʻEi, ʻe Sauni naʻe fē ʻa homau totongi? Kae tuku pē, kae fakamaau ʻa hono fakapoongi. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatui muʻa. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Ka malu mai ʻaki ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Hakongi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Ka malu ʻaki mai ha Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. Tapu pē pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga he pō ni. Tapu ki he taʻahine ko Mele Fīnau, ʻi he ngaahi tau ʻi heni he pō ni. Tapu ki he fahu. ʻOku ou kole atu ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni pea mo e pō ni. Tā kiate au ke kau fakataha mo e Faifekau Pule ʻoku mou ʻi loto ʻi he fakakakato ʻa e failotu fakaʻosi ʻo e pō ni. Ko e folofola fakaʻosi ʻaki ʻa e failotu ʻo e pō ni, hā he Kosipeli ʻa Sīsū naʻe fai ʻe Mātiu, hono 6 e vahe, pea ko hono 33 e veesi. Ka mou kumi muʻa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻe ʻatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa kotoa. Kumi muʻa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻe ʻatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa kotoa. Fiefia he pō ni ke fakaʻosi ʻaki e failotu ʻo e kaunanga ko eni ko e pea mo e potu folofola ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau moʻui tuputupuʻa ai ʻi he māmani ko eni. Ko e foʻi potu folofola ko eni, ʻikai ko ha toe potu folofola ʻe naʻe lea ʻaki ʻe ha taha, ʻe kau ako, ko Paula. Potu folofola ko eni ko e foʻi lea hangatonu ia ʻa Sīsū. Talamai, ko e meʻa mahuʻinga taha ʻo e moʻui ke tau fuofua kumi ki ai, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo ʻene māʻoniʻoni. ʻOku ou kole pē ke kiʻi hanga pē ʻo fakamatalaʻi atu nounou ʻaupito ʻa e mahuʻinga ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e foʻi lea ko e puleʻanga. Ka mou kātaki pē fakamolemole kau hanga ʻaki e foʻi lea fakapapālangi ko eni ko e kingdom. Ko e foʻi lea ko ia ko e puleʻanga, ʻoku ʻai pē ia ki ha puleʻanga ʻoku pule fakatuʻi. Hangē ko Nuʻusila ni. Heʻikai ke ui ʻa Nuʻusila ni ia ko ha puleʻanga, ko ha kingdom. He ko ia hano tuʻi. Pea ko ha faʻahinga puleʻanga pehē, ʻoku tākiekina ʻaki pē ia ʻa e meʻa ʻoku loto ki ai e tuʻi, ʻa e meʻa ʻoku taumuʻa ki ai, ko ha toe meʻa pē ia ʻoku loto ki ai, ko ia pē ia ʻe fakalele ʻaki e puleʻanga ko ia. ʻOku ou manatu ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko hono tuʻi taha pē ia. Puleʻanga ʻo e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fai tuʻutuʻuni ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fai hano loto. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakatahaʻanga ia ai. Pehē ke toe tātānaki atu ha kiʻi fakatahaʻanga. Pe ko ha Fale Alea, pe ko ha Sēnato, pe ko ha kōmiti fale, ka puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua tokotaha pē ia ne fakalele ʻaki pē hono finangalo, ʻaki pē ʻene taumuʻa ko ē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻaki pē mo e ngaahi meʻa ia ʻoku ne loto ʻa e ʻOtua ke fakalele ʻaki. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe kaunoa atu ai. Puleʻanga ko ia naʻe kamata pē he ʻOtua he kamataʻanga. Fononga mai e ʻuluaki tangata pea mole ai puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku mai kia ʻĀtama, pea mole ai puleʻanga ia ko ia. ʻUhinga ia naʻe hāʻele mai ai ʻa Sīsū ko ē ki māmani, malangaʻi pē puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ke toe fakafoki ʻa e puleʻanga ko ē kamataʻanga, ke toe fakafoki ʻinasi ai e kakai ʻoku nau fiemaʻu ke nau nofo fonua puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ka ko e finangalo leva ʻo e ʻOtua, ko e kakai ko ē ʻoku ne hanga ʻo puleʻi, ke eʻa ai ʻa hono finangalo. Eʻa ai ʻene taumuʻa. Eʻa ai e meʻa ko ē ʻoku loto ki ai. Ko e pō ni, ʻoku tau ʻi heni he pō ni koeʻuhi ko e kaunanga ko eni ko Melefina. Ko e talanoa mai kiate au, ko e siʻi folau mai ʻa Melefina pē mei ʻAmelika hangē ko e manatu melie ko eni naʻa tau fakaʻosi. Ko ʻene folau mai pē kia Tupou, mo hono tokoua ʻe taha ke nau feʻiloaki. Siʻi tō tau ʻa Melefina ia. Ko e 1977, naʻa ku faiako ʻi Vaituʻu. Ka ko e taʻu ia, naʻe alea ʻe ko ē ʻa e ako teu ko ē ʻa e ngaahi siasi ke tāmate. Ka ko ʻene pehē pē ko ē ke tāmateʻi, ʻoku meʻa ai pē he hoa ʻe fai fekau mālō. Mate kotoa e ngaahi ako teu lahi ʻi Tonga. Vavaʻu ʻosi kotoa. Tongatapu, ko e kiʻi ako teu pē fiha, ko e ngaahi kolo lalahi pē fiha, naʻe kei moʻui. Haʻapai taha pē. ʻEua ʻosi. Niua ʻosi. Ko e alea ko ē ako teu ʻa e Vaituʻu naʻe alea ʻi tuʻo tolu pe tuʻo fā. Ka ko e mālie ia, ʻia Puleiku he taimi ko ē naʻe nofo ʻi Folau. ʻUluaki alea, ko e fanga tokoua ʻo Puleiku pē naʻa nau fakamataliliʻi pē nautolu ʻa Puleiku. Ko e tuʻu nautolu ke tāmateʻi ʻa Toloi he faifekau. ʻOsi ʻa e uike ʻe taha, toe fai fakataha. Tapu mo Puleiku ko ia naʻe longo pē ia, kae kei lea. Ongoʻi pē faifekau ia, ʻe kei tokolahi pē faʻahi ia ko ē, ʻe te nau tāmateʻi ʻa e ako teu, toe toloi. Fakataha hono tolu. Ko e fakataha fakaʻosi naʻe fai ʻe ʻAsama. Lele fakataha. Kei tuʻu hake pē kau tama ē ko ē naʻa nau fakatokoua pē ʻo Puleiku. Ko e fakamataliliʻi pē ʻo Puleiku. Ke tāmateʻi ʻa e ako. ʻIkai foki ke ʻilo e faifekau ko e hā loto Sione Folau. ʻA Puleiku ʻi taimi. Kole faifekau talaange. Sai. Ko ʻetau fakataha ni, te u tuku kia Puleiku ke ne fakaʻosi. ʻA ia ko e ʻeiki ʻa Mele pea mo Tupou. Ko e hā pē meʻa ʻe loto ki ai ʻa Puleiku, ko e lava ia ʻetau fakataha ki he ako teu. Kau meʻa, ko e tuʻu hake pē ko ē ʻa Puleiku. ʻIkai toe ha Saame ne kapekape. Ko e fale lotu ē. ʻEne kapekape pē ʻa hono fāmili pē mo hono fanga tokoua. Ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻa e kapekape ko ē Puleiku pea toka. Pea ko e tau hiva tu. Ko e ʻosi e fakataha ko ē. Naʻa ku maheni lelei pea mo Sione Folau he taimi. Pea ʻikai ke Sione Folau. Meʻa naʻa ke pehē ai fai lotu. Tamai Pule. Faiako. Ke ʻilo e ako teu. E ako teu. Ko e tanumaki ai e teka ʻo e puleʻanga ʻo e. Kei tuʻu pē ako teu ʻa Vaituʻu ʻa ia. Pea mo e kau tangata. Pea mo hono kau fefine. Ka ko e lea ia ʻa Puleiku. Ke ʻilo faiako e ako teu. Tanumaki ai e siasi e tenga ʻo e puleʻanga. ʻUhinga ia ʻoku ou ngāueʻaki ai e kiʻi potu folofola. Ko e manatu ki he Sione Folau. Mou fuofua kumi e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. Pea ʻe toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo e tuʻi ʻo e puleʻanga ko ia ʻo ʻoatu kiate kimoutolu ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou fiemaʻu. Kaunanga ni, fanongo ai, kaunanga lotu. Ko e lau folofola, tahi kehe ai. Mahalo pē kuo fika e hoa e faifekau pe ʻikai. Neongo ʻene hoko ko e hoa e faifekau. Tau fakafetaʻi lahi he ʻaho ni. Ko ʻetau fakafeʻao ʻi ha kakai naʻe mahino kiate kinautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mahino. Moʻui ʻaki. Ngāue ki ai. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ena naʻe talaange ko ē ʻe Sīsū ki heʻene kau ako he ʻaho ko ē ʻene hāʻele hake. Mou nofo pē heni. Kau ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea ka hili ia, te u toe foki mai ʻo maʻu kimoutolu kiate au. Mele Fīnau, mālō ʻaupito e ngāue lahi. Mālō e lotu. Ka ko e tuʻu atu ko eni ʻoku ou sio atu ki he tangataʻeiki ko eni. Hangē pē ko e tonu ko ē ʻeku maʻu. Ko Tēvita Puleiku nai eni pe ʻikai. Sio ange, ʻoku moʻui pē ʻa Tēvita Puleiku he lotu naʻe fai ʻe Mele Fīnau. Naʻa ku Vātuʻu, tangata ko Tēvita, ʻoku ʻilo pē Vātuʻu kotoa Tēvita Puleiku. Ka ko e ui, ʻoku kei moʻui, hangē ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Puleiku, se mo folau kiate au. Ko e ako teu, fakatoka ai ʻo teu, ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOfa atu kiate koe Tēvita, mālō hoʻo moʻui, tau toe femātaaki, pō ni. ʻOfa atu kiate koe Tupou, mo e hoa faifekau, mo e fāmili, mo e motuʻa, tau fakafakafa. Teu pē ʻe he ʻOtua e ngaahi potu ke tau ʻalu ai. Ko e te fuʻu mahuʻinga pe ko fē feituʻu ʻoku tau hiki ai. Ko e meʻa mahuʻinga taha, ko ʻene teu ha puleʻanga maʻatautolu. Hili ʻetau ngāue mo ʻetau lotu fai ʻi māmani. Te tau lotu. Ko e ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata. Ko koe ʻa e ʻAfiona, ko e Tuʻi koe ʻo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻA e puleʻanga naʻa ke hanga ʻo fakatoka he kamataʻanga. ʻA e puleʻanga naʻa ke hanga ʻo teu maʻa ha kakai ʻoku nau fai ki ho finangalo. Puleʻanga ʻoku ke hanga ʻo teu maʻa ha kakai ʻoku nau tauhi hoʻo konisitūtone. ʻOku ke teu e puleʻanga ko ia maʻa ha kakai naʻa ke finangalo ke nau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Ko e meʻa ʻoku mau fakafetaʻi ai. He ʻoku ʻikai ko ʻemau ngāue he māmani ko eni mo ʻemau feinga ke mau pole ke muimui ʻiate koe. ʻOku ʻikai hano ʻamanakiʻanga. ʻIkai. Ko e ʻamanakiʻanga ʻa e ʻapi kuo ke teu maʻa kimautolu. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua he pō ni. Mo toe ʻaki ʻemau manatu ki he ngaahi taʻu lahi kuo hili. ʻI he ngaahi tenga mo e ngaahi pulopula naʻe tō he loto fale ko ē. ʻE Tamai, ʻa e kaunanga ko eni kae ʻumaʻā e hoa faifekau mo e fāmili. He ko e tamai naʻa ne ʻilo ʻa e moʻui taʻengata. Ka naʻe hoko ʻa e fāmili ko eni naʻe unga ki ai e kau faifekau. Unga ki ai e kau ngāue ʻa e siasi, unga ki ai e kau faiako. ʻAho ni ʻoku mau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. Neongo naʻe folau mai ʻa Mele mei ʻAmelika, ʻo ne folau mai ki hono fanga tehina, fāmili. Pea ke ui ʻe koe ʻa Mele. Pea ke fuʻu mahuʻinga ia ʻEiki. Mahuʻinga ange ʻa e ʻapi kuo ke teu maʻana. Ko e fononga ʻa ʻoku mau fai. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua, koeʻuhi ko hoʻo fakafeʻao kuo fai he pō ni. Ngaahi siasi ʻoku mau kau fakataha, ngaahi fāmili, kau faifekau, mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. He ʻikai tuēnoa e kakai ia ʻoku nau ʻi he malumalu ʻo e ʻAfiona. He ʻikai tuēnoa e kakai ʻoku māʻoniʻoni. He ʻikai tuēnoa ha taha ʻoku nau fai ho finangalo ʻi māmani. Ko ia ʻEiki ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mālō hoʻo kau mai mo kimautolu he pō ni. ʻI ai ha mālōlō he pō ni, mau kole pē ki he ʻAfiona ke ke kei ʻaofia pē. Fai lotu ni, ʻe kei toka pē ʻa Mele heni, Sīsū. Talitali hono folofola fakaʻosi ʻa e faifekau pea mo e siasi ʻapongipongi. Mau ka foki atu ki homau ngaahi mālōlōʻanga. ʻOku mau ʻEiki naʻa hoko ha ngaahi faingataʻa. Pea ʻaofia, pea hoko ai ha telia ʻa e toka ʻa e kaunanga. Tuku ka mau ka hokosia ʻapongipongi na mo hono koloa. Mau kole ki he ʻAfiona fakahekeheka ʻaki ia ʻa e folau ʻa e taʻahine ko ē ki hono ʻapi kuo ke teu. Tauange ke mau sio mai he teunga ko ia, ʻa e teunga ko ē naʻe hā ʻaki ʻe Sīsū ʻaneafi. Ningila, fofonga fakaʻofoʻofa, maʻu. ʻIkai toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai toe ʻi ai ha tangi. ʻApi pē ia ʻoku hoko ai e fiefia, fakafeʻao ki he hau taʻengata, ʻe taʻengata. Mau kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻi he tuku ʻo e ngāueʻanga ʻo e pō ni ko hono 484, 484, mou fakamolemole ʻo meʻa hake ke tau hiva. Ko Sīsū, ne lau ki he langi, ko e ʻapi ʻo ʻene Tamai. Nofoʻanga ia ʻoku lahi, takitaha ʻa potu masani. Fakakū, te te hiki ʻo nofo ki ai. Ko Sīsū ne lau ki he langi, ko e ʻapi ʻo ʻene Tamai. Nofoʻanga ia ʻoku lahi, takitaha ʻa potu masani. Fakakū, fakakū, te te hiki ʻo nofo ki ai. Fakakū, fakakū, te te hiki ʻo nofo ki ai. Ko Pita, ne lau ki he langi, tofiʻa taʻemele pe ʻauha. Ko e maʻu he faʻahinga kātaki, ʻo ka sivi ʻo hangē ha koula. Ko Pita ne lau ki he langi, tofiʻa taʻemele pe ʻauha. Ko e maʻu he faʻahinga kātaki, ʻo ka sivi ʻo hangē ha koula. Fakakū, fakakū, te te hoko ʻo hangē ha koula. Fakakū, te te nofo ki ai mo e ʻEiki. Ka ko hono masani ʻa langi, ko e ʻikai ke ʻi ai ha fili, ʻoku ʻikai ʻi ai ha mamahi, ka tau nofo ki ai mo e ʻEiki. Fakakū, fakakū, te te nofo ki ai mo e ʻEiki. Fakakū, fakakū, te te nofo ki ai mo e Fakaʻosi pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ka ko e toe fakaʻamu atu pē ki he meʻa naʻe fakahā mai. ʻAnei, ʻoku fai lotu. Hili eni, ʻe mou meʻa atu pē matapā ki tuʻa, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi pateta, ʻoku nau talitali mai pē kau tangata mo e kau fefine he matapā. ʻOku ʻatā fakamolemole, ʻoku fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha holo heni. Meʻa pē mo ia ʻo maʻu ʻi ʻapi. Kau faifekau, fakamolemole. Pea kiʻi tēniti ʻoku ʻi muʻa hena, ʻo meʻa atu ki ai ʻo ʻai ha mo kiʻi fakamāmālohi. Pea mo e fahu. Ko e kiʻi meʻatokoni pē kuo teu maʻa kimoutolu. Ko hono hoko pē ko ʻetau lotu ʻapongipongi fakahekeheka ʻo Mele Fīnau ko e 8. Pea hāʻele mei ai mei heni ki Main Kulia. Mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku fiemaʻu ke fakaʻatu ʻa kimoutolu. Ko e fāmili mo e kau tautonu mo kātaki. ʻOku kiʻi loloma pē hena ʻā pē ia Mele, ʻe tuku ai pē ʻa Mele Fīnau heni ki ʻapongipongi. Ko ʻetau kiʻi hoko pē taha mo Mele Fīnau, ʻetau fai ʻaki ia mo ʻetau mālōlō, ʻi he ʻapongipongi. Ko e toenga e siasi ko eni naʻe lava mai, ko e kāinga ʻofa mo meʻa, ko e kiʻi meʻatokoni ena ko e teuteu, ʻe matapā, ko e meʻa ʻi he meʻa kia. Mālō ʻaupito.